Tuni-in ah biakpiakna man cih gen nuam i cih mah bangin ah, biakpiakna pen guai leitungah na kan ngei uh leh biakpiakna na tam lua. Biakpiakna la tam e, biakna la tam e. Pawlkhatte in ah mawngkung khawng bia in ah, pawlkhatte in ah city khawng bia in ah, hihte ah ka Pasian om hi ci-in ah bia a. Pawlkhatte in ah a nungta ganhing bia in ah, Sengam ka zin lai un ah siante tawh kithuah ung a, tuate in ah bang ci hiam cih leh, amau pen gul bia hi ve. No bang hang a gul bia na hi vuam ci-in ah ka dot takteh, a nungta khat peuhpeuh, ahih kei leh a pai thei khat peuhpeuh, ahih kei leh a tang thei khat peuhpeuh pen mihingte adingin ah hamphatna om ahih manin ah, tua hangin ah ko a bia hi ung. Gul tawh kisai in ah a tangthu ka kan uh takteh, ko bang pen gul panin ah a suak hi ung ci liang ahi ve. Gul ka gen mahmah sim zezen ahi ve maw. Tua ahih manin ah mi khat peuhpeuh in biakna a neih takteh a biakna uh pen a tawp dong kan in ah gen thei uh hi. Ahi zongin ah tua pen a upmo pawlkhat leh ka pi ka pute uh gen hi cih ciang hi in ah, ka Lai Siangtho sung va om cih bang om lo in ah, ei Lai Siangtho sungah zong tua dan om tuan sam lo hi. Tua ahih manin ah khat peuhpeuh i up ding a, khat peuhpeuh i biak ding leh pen tetti a thauatha khat ci ni in ah, bang hiam khat a kipsakna khat, ahih kei leh i up theihna ding khat pen a kisam om ahi ve. Tua ahih manin ah biakpiakna man i cih pen a kisam mahmah ahi hi. Tua ahih leh Lai Siangtho i et tak ciangin ah biakpiakna a man le a man lo om mah maw leh cih pen nambat khatna ensuk ding hi hang. Nambat khatna ah bang tawh gen nuam i hi hiam cih leh, Hebru a lian 9 a neu 22na i sim ngei leh na na om ding hi. Tua tengah bang na ci hiam cih leh, biakpiakna tawh kisai in ah si kibua lo in ah mawhna maisak lo, si a kibuat ciang bek in ah mawhna mai hi cih tua mu hi hang. Tua ahih manin ah tua pen Thuciam Lui ah kuate unau tungah hong tangtung hiam i cih takteh, Abel le Kaina tungtawn in ah kimu ahi ve. Abel le Kaina tungtawn in ah kimu in ah, amaute gel in ah, Kain pen a u zaw hi in ah, tua a u zaw in ah bang ci hiam cih leh, Pasian pen om hi, biak ding zong om hi, ahi zongin ah tua Pasian pen i ut dandan in ah bia leng zong amah hehpihna tawh a kidim Pasian hi lel ahih manin ah, i ut dandan, i san dandan, ei hoihsak dandan Pasian bia ni ci-in ah, anteh amah pen lo kho mi ahih manin ah, tua a lo khawhna pan ah a piang anteh tawh khaigah tawh Pasian hong bia hi. Ahi zongin ah Abel in ah, a naupa in ah, tua dan ding hi lo hi ci-in ah, ama i lungsim sung mahmah zong pen si kibua lo in ah mawhna mai lo hi cih upna nei ngiat ahih manin ah, tua hangin ah amah in ah tuuno a hoih penpen, a thau penpen la in ah, tuate tawh Pasian biakpiakna hong lui in ah, meihal biakpiakna hong lui takteh, tua unau nihte in biakpiakna nei tuaktuak napi in, khat kisang in ah, khat kisang lo mawk ahi ve. Tua hi tak ciangah biakpiakna i cih pen Pasian bia ci ziau pong mawk in, a san a zawi khat na na om hi. Zusa nangawn zong ama zawi lo pi a pai lo ci a kigen a. Tua hi mah bangin ah a zawi mah zong thangsiahte in na siah pah takpi hi. Zusa thangsiah ding hi, na hi khaw phut kawikawi leng awk hak ding hi ve maw. Tua hi manin ah zusa nangawn in zawi nei ahih leh, upna i cih in ah zawi nei a, kalsuan zia, pai zia khat na nei hi. Tua hi manin ah sisan a kibuat lohna munah mawhna mai lo ci ahih manin ah, si kibua lo in ah mawhna mai lo cih pen Piancil sung mahmah panin hong tangtung in ah, Kain le Abel tungtawn panin ah kimu hi. Sisan a kibua lo pen mawhna mai lo pah a, si a kibua zaw Abel a pen a biakpiakna pen san in ah om hi. Tua pen Piancil a lian 4 a neu 3 pan 10na i et ciangin ah kimu hi. Abel i biakpiakna pen themcik khat zai gen suk pak lehang, amah in ah lungsim takpi tawh bia hi. Lungsim takpi ngiat tawh a neih lak panin ah a hoih penpen tawh pia a, Kain ahih leh ama i khaigah panin ah a hoih lo tata tawh Pasian bia hi, na ci uh ahi ve. Tuni in ah hih unau nihte tungtawn panin ah tha i kipiak nop in ah, Pasian i biakna sungah na hun hoih penpen mah na khen hiam? Ahih kei leh sawma khat na khiatteh na sum a hoih penpen mah pia na hiam? Ahih kei leh na khat peuhpeuh na sep ciangin ah, sumpi bek na khiat ciangin zong, 200 lai 500 om lakah a hoih lo penpen sumpi adingin na pia sese kha hiam? Pasian pen a hoih tawh a kilawm Pasian hi mawk hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian pen a hoih tawh kilawm, Tua takte ama deih banga biak ding zong a ut ngiat Pasian hi cih tuni-in ah a thakin ah gen nuam hang. Ut bangbanga biak theih hi lo hi. Ut le laipian a om dingin Pasian bia peuh leng cih bang pen Pasian in hong thei len inteh cih bang om lo hi. Biakpiakna a man le bek Pasian in hong thei a, a man kei leng thei lo. Mi khempeuh pen Pasian thei cing a piang in ah, a hiang Pasian a thei deuh, Pasian i theih deuh, Pasian i hum deuh om hi cih pen tuni-in ah a gen nuam hang. Tua ahih manin ah nambat khatna ah biakpiakna khempeuh pen a man hi zenzen lo hi. Milim biakna a luite ah zong man tuan lo hi. Tua bangmah in ah Pasian a nungta bia ung a ci khempeuh zong man tuan lo a, a man pen khat bek om in ah, tua pen sawltak sung i et tak ciangin ah Jesu in a si tawh a phukkha tawh a lei ngiat ahih manin ah, tua pawlpi hong ding toto tua sung bek panin ah upna man, biakpiakna a man om hi cih pen tuni-in ah gen nuam hang. Nihna ah pen hangsan ding kisam, lau loh ding kisam hi. Biakpiakna man ah i om nak le maw, kua tangthu tawh gen ding hiam cih leh, kamsang Elijah i nuntakna i et tak ciangin ah, amah bekbek tua laitakin ah kamsang om hi ci ve. Guai, ei ding a kituat leng lau mai ding ve maw. Tu-in ah hih tengah upa hiah hausate inn khat pan khat ta khong pa bel teng kikum khawm hen la, mi 20 khong khat hi ci o. Tua tengin ang kawk huan ding hi leh, tua na lungdamna thu gen ding pen gen lo khong a om kha nam ci kai ve. Tua UPC i om pongmawk khong zong pawl i tai lo kha diam. Ei bek bang om ding kituat leng, Mualnuam ah nidangin ah ka pai lai-in ah Pa Kham a kici om in ah, amau innkuan 10 kim pha in ah, innkuan member maw. A dang khempeuh pen a vek khua kithutuak in ah pawlpi khat a om in ah hong zawn uh hi ci. Ken pen tua danin ah ninsak lo ding hi. Ka upna ah om ding a, Pasian in a mite om nading a a koih dek om ahih manin tua ka om ding hi ci-in ka dawng hi ci-in ah, amau vekin ah om tilteu mawk ai ve. Khat veivei ciang guai, ei tua ci diam ci kai ve. Kamsang Elijah in ah Pasian thu, Topa thu ci ni. Gen in ah kamsang in a om laitakin maw, Baal kamsang bekbek 450, a dang kamsang 400 val tawh a kigawmte 800 val kici ve. Tuate tawh ki-debate ci diam aw, kinial uh ai ve. Tua kinialna pen kei Pasian a man, Pasian a bia ka hih ciangin ah ci a hangsan lo hi leh mi tampi in thei lo ding ai ve. Ahi hangin ah aman Pasian a man, Pasian a biakna pen hangsanpih in bang ci, kei lo buang pen tu laitakin ah Pasian zat mi kuamah om lo hi. Hih Baal kamsang i cihte khawng zong kamsang maimai hi ci ve. Tua ciang mipite veina hong neih ngiat takte, hangsanna hong neih takte bang ci lai. Tua ahih manin ah hih kamsang dangte le kei pen kong kiciam ding uh hi. Kong kikham ding uh a, tua panin ah ka biakpiakna uh kong lui tuak ding uh a, ka biakpiakna uh pen a kuang zawzaw pen a biakpiakna man hi ding ahih manin ah tua biakpiakna nong lut ding hi uh teh ci-in ah hong kikham mawk uh ai ve. Hong ut takpi uh hi, kamsang dangte zong. Tua tak ciangin ah amau i kiciamna pen i gengensa mah bangin ah, a singte koih in tua tungah bawngsa semnen in, tua tak ciangin ah tua pen thu ngen dingin ah a kuang ding hi. Baal kamsangte zong pangkhawm in a deihtak thu ngen a, ahi hangin ah kuang het lo hi. Tua tak ciangin ah kamsang Elijah in ah, hanciam lai un, deihtakin ngen un, na Pasian uh pen sai paipak hi ding hi. Ahih kei leh zan in a zan meng lua ahih manin ah ihmu kha hi ding hi. Tua ahih kei leh amah pen khangma hi kha ding ahih manin ah deihtakin a kiko un ci-in a kikosak pha a, van panin ah bangmah kia tuan lo hi. A den ciangin ah a lung uh kia pian ahih manin, kamsang Elijah kiangah va pai in ah kamsang Elijah in, hoihtakin bia un. Nidangin ah na biak ngeina dan mah un ah deihtakin bia un. Na Pasian un hong dawng limlim ding hi. Na lungkim tan un bia un ci-in ah vaikhak hi. A sawtna takte amau bang ci a, Lai Siangtho sungah a puante uh balkekin temhiamte tawh suanghiamte tawh kikui kek a, Pasian phat in ah, ahih kei leh Pasian bia in ah, ahih kei leh Pasian tungah deihna ngen in ah, aw kote kong biak Baal pasian aw, hih ka kiciamna uh pen hih hong kuangsak inla ka meihal biakpiakna hong sang in ci-in ah awng ziahziah hi. Ahi hangin ah biakpiakna mah ahi ve, tua zong man lo ahi ve. Van panin a dawng khat zong om lo ahih manin ah, tua takte tua dan a a dawng om lo, lungkia kei ta na hih vua leh kei hong kipan ning e ci-in ah kamsang Elijah hong kipan hi. Kamsang Elijah in ah singte semnen in, tua panin ah bawng go in ah a sate koih a, tua khit tak ciangin ah nasemte sawl in ah tui beel li tawh tui va tawi un ci-in ah tawisak hi. Tua tak ciangin ah suang a kisupaisa, suang thu 12 teng phut a, tua khit tak ciang tua tui beel li pen a tungah, sa tungah buak hi. A kuang ding a kiciam pen tui buak zaw cih bel haivai ei ve, maw taw. Mihingte ngaihsutna panin i upna khong khat veivei ciang a haivai hi ei. UPC te upna khong zong khat veivei haivai na sak hun om ding hi ei. Nang lo pawl dangte mahmah zong hong zahpih hun om ding hi. Ahi zongin ah mite zahpih khat i pial zongin ah biakpiakna a man ah i om ding a thupi hi. Halleluiah. Pasian pen a tawm a tam a kingah loin a thu a kingah hi. Halleluiah. Amah a gum tintente pen aman zong gum hi. Tua bangin ah a kuang ziahziah ding a kiciam kim lai tui tawisak hi. Beel li ci-in mah in lawmten bel uang gen zong ahi tam. Khap 10 le khap 2 a ci hamai ve. Khap 9 a ci tawh a khap bangzah bangzah hi ta zongin ah tua pen beel li hong tung ta. Siapa, hih teng hong tung ta ei ci. Tua hi leh hiah nei a kuang lo kha le hong buak dih vo ci ve. Buak hi. Beel li. Khatvei buak kik, beel giat. Va tawi lai un ci ve. A ette tui kicing sa nai lo ahih ciang maw. Tua takte a nasem tui tawi a pai kal a a nasemte tua a sing cianna a kimkot ah bangci dih a hawkguam ci lel ia le, i cih dan a kibang kei tam maw. Hawkguam tosak ahi ve. Tua hawkguam tosak in ah tua sungah tua beel li a va tawi kik teng tun takte tua bungsak leuleu, beel 10 le beel 2 bung. Tui khap 10 le khap 2, beel 10 le beel 2 ci ni maw. Tua bung keihkai ahi ve. A kim ah pen tui pen luang zihziah ta. Luang bek tham lo a den ta ette kicing pempam ta hi ci ve. Tua tak ciangin ah kamsang Elijah in a et takte tha ngah lo ta. Hih pen meitui hong suak ding a, a cih zong hi tuan lo ei ve. Datsi hong suak ding hong kuang pah ding cihna zong hi lo. Amah kipan in ah bang dan a kipan hiam cih leh Abraham Pasian, Jacob Pasian, Isaac Pasian, tuni-in ah ka nasepna uh hong phawk inla, na vangliatna hong musak in, ci-in ah kam tam zong ngen vet lo in ah tua dan in na vangliatna na hoihna hong musak in ci-a a nget takte van panin ah meikuang, kal le meikuang ci phial diam aw, hong kiasuk in ah thakhat in ah tua khempeuh pen hong kangtum in ah a den a hawkguam sunga tui kicing keukau i cihte nangawn zong khat zong om lo, keu tum sitset hi ci mawk ahi ve. Tuni-in biakna a man ah i om ding thupi a, a man lote hong si ngam ding hi. Baal kamsangte zong maw si ngam ahi ve. Amau i kiciamna pen a kuang bek ding hi lo hi. A man lo zawzawh ngawng kitan dingin ah sih ding a kiciam ngiat hi. Kamsang Elijah pen a dawi hi leh kiciam ngam het lo ding hi. Ahi hangin amah hangsan ahih manin ah kiciam ngam ahih manin Pasian in zong bangbang hi leh ka nasempa Elijah pen gum zaw mawk leng hih Baal kamsang a kicite 450, 800 kim bang si ding hi mawk ci leng mi khat i nuntakna thupi mahmah ahih teh hih nuntaknate sihsak ding kilawm lo hi ci tuan lo ahi ve. Bang hang hiam cih leh nidang ciangah thukhenna ding pen etsakna ahi hi ci-in ah Lai Siangtho siamten gen hi. Nidang ciangin ah kisi dinga, kithokik dinga, thukhenna i thuak dinga, tua hun ciangin ah a man a i din nak leh khat bek i hih zongin ah Topa'n hong gum dinga, a man lo mi tul tampi om leh zong Topa'n a kamciam bangin ah ngaihdam bawm a khia ding ci lo a, a kamciamna bangin ah gawtna a thuaksak ding hi cihna hi ci mawk ahi ve. Tuni-in ah i upna man ahih manin bang hangin ah dawi zep ding i hiam? Bang hangin ah linglawng ding i hiam? Koi mun koi munah i si a, koi mun koi munah i om zongin ah Pasian i biakna, khat i biakna sungah cihtak ding hi mawk lo hiam? Khat veivei ciangin ah maw, a kikhawmkhawmte khawng pen upna khawng kip mahmah ding kisak laitak kikip het lo zaw a, a kikhawm ngei het lote khawng tai het lo zaw bilbel in ah upna pen a thupi dan. I upna i tel kei leh pawl khempeuh a kibangin a tuat ding hiam? A Pasian a bia vive hi lel lo hi a ci ding hi vang. Ahi hangin ah a thuk zaw in ah nisim na lup ding ciangin na kan inla, aw ei pawlpi in koi danin kimakaih, pawl dangte koi danin pai, tua danin na kankan o, kibang vet lo hi. Nambat thum le nambat li a kibat loh Kawl lai-a tongse li pen kilehngat lian hi a cih dan mah in ah kilehngat siuseu ahi ve. Tua ahih manin ah upna khat peuhpeuh pen man pahpah sam lo a, a man penpen khat na om a, Tua in ah Lai Siangtho gen bang ahi. Halleluiah. Amen. Lai Siangtho pen kipai thei lo a, Lai Siangtho sungah a kigelh sawh det full stop khat bek a man sangin ah leitung buppi pen mangthang ding ci mawk ahih manin ah a thupi mahmah in ah Pasian hong op Lai Siangtho hi mawk hi. Halleluiah.